Corazón verde de hierba buena, donde el aire huele a naturaleza y el ruido desaparece. Te espera un lugar para construir tu vida con calma, energía y futuro. Aires de Pedemonte no es solo un barrio, es un refugio entre árboles, montaña y cielo. Lotes de 435 y 476 metros, con todo listo para empezar tu proyecto. Viví conectado con la naturaleza sin alejarte de la ciudad. Brick Inmobiliaria. Hacer siempre será la mejor forma de decir